So maayong buntag sa tanan guys. So mao ni siya guys, nag-continue na sila og trabaho sa benches nga among gipatrabaho ni Mother Dear. Nya hinahinay lang gud guys kay may init pa siya pero dagko pa siya guys. Pero hinahinay lang jud kay para nga mahuman-human na gud siya guys. Una siya nag-flooring na sila, sa last nga benches ila nang gi flooringan para ika mag-flooring magbutang na sad sila og kuan guys kanang hollow blocks di ana kay last naman lang na siyang hollow block guys. Na flooringan na gyud guys, na human na gyud flooring tanawa guys, nindot na kaayo. So, wa pa gyud mo one, thank you Lord. Sunod na sad ang hollow blocks di ana sa file nila guys. And then nindot na jud kaayo og mahuman na gyud file. Ma-continue na gyud ang trabaho kay sus nang sigo nung humo guys tungod sa uwan kaayo. Tanawa guys, na flooringan na guys, na file ng hollow block guys, kita ninyo. So guys, hapit na gyud guys na nagbuhos na sila sa haligi nga gamay sa mubo nga tupong sa hollow blocks nga file para mabinchis. Grabe jud kay na dia guys. Grabe na paguwan, grabe na slide ni bangga sa bungbong nga gitrabaho na. Kita ka guys, kita ninyo guys kanang ang lama sa yuta. Sus grabe jud kaayo. Salamat na lang kay nahuman na gyud nila din. Wala say uwan. Na ikaw manana niya guys, mag-file na og steps guys dianing kilid kay para naami agianan. Unya ikaw man agianan pa dong dire sa babaw. Unya ugma na gyud ni guys kay hapit na masadang oras. Unya ini kahuman mayon ta og sa adlaw dili mag-uwan kay ini kagabi mo magi-uwan guys. Kada gabi jud. Natanawan ninyo guys, nindot na kaayo guys.